Malo saunoa i lau Afioga. Fesili atu i le tulaga lea i le Matagaluega o Malu o le Malo. E i ai ia nisi o malu o Malo na aafia i nisi o soligatulafono i le tausaga na se i mavae atu nei, na faamalolo ae faatino ia suesuega. O le tala mulimuli ane, ia o lea sa toe faaauau i galuega ona e le faamaonia ma faapea e le lava ia mau. I le suesuega lea e faatino i le taimi nei o la e agai i loia, e agai i malu o Malo lea na liki mai tua faamatalaga a le Matagaluega, o la e faatino lava e sui o le Matagaluega. I le fale lava le matega i le atunuu, lau Afioga. O le fesili i lau Afioga pe sa i ai se fuafuaga e auina mai nisi mai fafo e faatinoa suesuega ia ma le agaga faaaloalo. Ia, e i ai lava le upu lea sa masani ona gagana ai foi le sa avea ma Minisita muamua, e pule lava leoleo ia latou suesuega. A, faapea o la e i ai le latou Tulafono e suesue ai le mataupu lena. Faiga faavae lava ia i luga o le puipuiga lena mo le Matagaluega o Leoleo. Peitai, tatou vaai la i le taimi lenei, ua i ai fale le matega pei o le mea lea e te saunoa i ai. Ua i ai le tulaga lena ua fesiligia faaiuga e toe fai lava i totonu o le Matagaluega. I lou la taimi faa-Minisita o Leoleo, ou te le toe talia le mea lena i le taimi lenei. A ou vaai atu i ni faaiuga e le talafeagai, tatau loa ona aveifo i le isi step. O i ai le tulaga lena, mafatiaga lena lea e i ai i le taimi lenei. O uiga faaalatua ma le faakegikegi ae le fai le mea sao. O ai lava le alii mamalu o le Malo ua na soli le Tulafono, fai le Tulafono. E le faapea a maua le leoleo i le ai aisa ona le loka lea, ae a maua le tagata la i fafo e ai aisa ona loka lea. The law has to be fair. Ae pei ona ou fai atu, o lea e tau faasaosao atu nei le tele o mataupu. Ma o lea e fesiligia e le atunuu. Ona tauvaleina ai fua laia o le tele o le Matagaluega, o lo o taumafai e fai le filemu. Ma le Matagaluega o le puipuiga o ai? O le malu o le atunuu. Lea na maua nei, o le loia lea sa i o na maua i fualaau faasaina lana sola. O fea la le, o fea la le tatou liulio? O fea le tatou vaavaai la sa fai mai sa positive le test? Afai la sa positive le test, o fea la le Tulafono? Amata la ona o se isi tagata i fafo la e tagofia le fualaau faasaina, o le a le mea o i ai? E charge loka. Pei o isi tagata uma la ua loka. O atugaluga na. O atugaluga na lea tatou te vaavaai. Ma e le tuufaua le mea lea i le taimi lenei. I lou tulai i le vaaiga o le Matagaluega e tatau ona toe faamama uma mea nei ina ia malu le atunuu. O le malu o le atunuu. Ae afai loa e le malu mai, ia ona ou iloa lea ua lamatia loa le soifua o tatou tagata. Malo faafetai saunoa. O lea ua faalauiloa po o lea ua saunoa le Afioga i le Minisita o Suetusi i le tulaga faaletonu e pei ona i ai le forensic audit. O le fesili lea e faapea mai e leai ia ni faamaumauga e tusa ai suesuega ia sa faatino e le DPO. O le a le isi laasaga lea e silasila i ai le Malo e toe valaau tagata nei lea na i latou ia lea o lo o aafia i mea, po o le ono oo i le Tulafono le mataupu? Ia, ou te le iloa po o le a le isi faamalamalamaga e toe fai, o lea ua saunoa le Minisita o Suegatusi. Ma o le aotelega atoa lena o le mataupu. Forensic lea ua leva ona tatou faatali ai po o fea ua iu i ai. Miliona tala le tupe na allocate. Fai suesuega, na o le kuata lea na suesue e le i uma ona suesue isi ona na pau na o le o mataupu na omai a tatou okika ia mai fafo fai. Ae sau le lipoti e sameme faapenei. Omai le faigamalo lenei, toe vaai ma toe tilotilo, sau tele le faaletonu. Lea la ua i luma nei, la la ave i lima o le tatou, la ua ave i lima o le tatou Loia Sili ma leoleo. E leai se isi mea e toe tuu i ai le mea lea. Fai suesuega, o latou e aafia, fai le faaiuga a le Tulafono. Ma e le mafai ona toe alofia le mea lea. Leaga ua tele tala pei o le mea noa foi lele fai mai, o le faa, o le alofaga la ua fai mai, se maumau tupe a le atunuu e leai se mea leaga na faia. O le omai a le faigamalo lenei i totonu ma toe iloilo ai, lea la o le a ave loa i lima o le Loia Sili. Ua uma le tapenaga a le Kapeneta. Ua uma le vailiiliga a le Kapeneta na fili ai tagata e toalima o le Kapeneta e i ai lo latou tomai faapitoa i suetusi ma okika mai le lipoti, o mea ia lea ua maua. 400+ mea. Ia lea la ua faatonu e ave i lima o le Loia Sili ma leoleo, tuu loa i lima i ai. Lea sa ou fai atu, o lea sa ou alu au ia i matafaioi ia lea ou te aafia ai au. Lea na ala ai ona ou alu ou asiasi uma i falepuipui uma. O asiasi i Oloamanu, o asiasi i uta i Tanumalala, ou toe alu ou asiasi i Vaiaata. Na fea le tupe na fai ai le falepuipui ma le pa ma mea uma? O lea faatoa pasi atu nei le isi $500,000, $534,000 e toe faalelei ai Vaiaata. A fea le mea na fai nei? Fea le $600,000 na fai ai le mea muamua? O itu ia, ma e le mafai, e le mafai ona toe alofia le mea lea. O i, o i lea tatou te iloa ai le agaga o le mea lea e taumafai atu le faigamalo fou, o tupe a le atunuu e tatau ona faaalu sao ma ia tuu tonu i le mea e tatau ona i ai. Ae pei lava le mea lea sa fai, pei ona fai atu, sue atu na leai ni lisiti, e le iloa po o ai ni sainia, ua le iloa po o ai e responsible. Who was the point of contact? O ai na sainia? Ia, o lea la o le a tuusao ai i lima o le, o le Tulafono, ia ona tatou vaavaai loa lea. E leai se alofaga, ma le, le faaauau lava le tele o mea ia e suesue mai le taimi lenei. Ia, e pei ona ou fai atu i le auala lea i tua i Siumu, 14 miliona ae na o le 4 kilomita. Ia, o ai la na o e vaai? 7 miliona na ave e le Malo i le kamupani Aker ma Samoa e o e fai le monitoring ma le supervision. O le a le latou galuega na fai i le supervise ina o le auala lea? O latou na o le itutino o le Malo na ave i ai le avanoa e o e vaai le auala ia lelei ma sao. Ae ua tou vaai i foliga o le auala. A o tupe ia, e tatau ona fai lelei auala ia, o tatou auala. E le mafai ona tatou toe o faapea. E pei o le, no, pei o le mea noa. It's a normalize. Alu atu ua lelei, ua lelei, alu atu foi ua leaga, taatia ai faapea. Ia na lafi loa laia. Na lafi loa laia po o ai, o ai la e tali i mea ia. E faapena le lufilufiina o lea tatou te mananao e, e, e vaai ai tupe o le Malo mo le lumanai. E leai atu. I lou taimi faataitai o le Malo ma le Faigamalo, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e vaai uma itu uma ia. A tatou le faasaoa le taimi lenei, ia sili pe a tuu. Sili lou faamavae, faamavae le Faigamalo pe a le faia le mea lea. O a ni faaletonu na tatou sau ai mai taimi uma, ua tatau ona lava, pei ona ou fai atu muamua i upu fai soo. Tuu le mea lea faapea o mea a le Malo o mea faitele, e le popole i ai se isi, a gau lava gau. A loto lava lea gaoi, gaoi. Taimi lenei, o le taimi o le faasasao o mea ma ia malutao tupe a le atunuu. Aua ne i toe i ai se isi e sau faatafulu pe sau soona fai faatautala. Aua e faigofie lava ona lalafo upu la i ai i le taimi lenei. Ona o le a? La e ufiufi. E le toe i ai se ufiufi. Na e molimau le atunuu ma silasila le silafaga paia a le Atua. Saili le amiotonu o mea ia aua le faamoemoe. A tatou le faia, ona tatou o ai lava lea faapea. O le a le galuega a tatou e tapena mo le lumanai i tupulaga o lalovaoa? Ia omai tupulaga o lalovaoa o le atunuu o lea e lelei le mea lea tatou te tapenaga atu i le taimi lenei. Ona omai lea o latou fai se isi mea lelei mo latou ma a latou fanau i le lumanai. Ae le mafai ona tatou omai e fai le mea lea gau, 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 fiu sue le iloa po o ai na faia. E le faapena le lagona o au nei o le Taitai o le Malo ma le Faigamalo.